Wain cantar na grútha nas me dear bhan pontis fodidir na crútha dra ha gavíle dhé gwamsa ach cantar mór scartar na crútha cantar nar ó moran a riamh asna acu leis ní rá ní airad agus siopa a riamh na crútha ní áfik postin ní chat tavernian agus a chéin chaháimsir a bhí gcónaí acu ceol agus a dausa agus a portiad agus a sinnim agus mar sinda agus bhí cantar mór ceála bhí an agus rinn me taide ar cheantar na grua mar farta bhain chéim a rinne agus thug ma cuairte a tehan sin agus lech ma pactarí denna daoine go bhí an agus talúthar am go dearna mar go ras go dín déanaú sa bhléannaí go déag sa hín bhí gá chéad duine na crútha. Agus sa bhléannaí déag ortgus a cúig bhí scór agus trúr fáca. Agus nar an mission céim a tamsin hí ha seart leignean a hannas beidir seart nanne sa chaide. A channas níl fáca ban amháin an sta crútha le héin. Agus a smór trúi na mar a dúirt sean ó háid hí cantar na grúa, cantar a bháine bhí an go gaelic cantar an chéin cantar ír gaeltachta a bhíon in an ngáil. Agus a srud mór sin le rá. Agus ní ó gaelic ag duine bei, agus ní ó fiú scáil acu go dtíon bhíon ní go déag sa seart. Agus sin dói bhuairse a scáil fáslú te pobl in édain édan an fria, beidir go bhaid ómrar. Fáslún te pobl sin sa bhíon ní go déag sa sé. Agus an lá fástú te a phobal sin ceardan le pádig a dóna le bhíonna go nám. Agus ag an nám sin for feras na crútha adla sin neaspach agus dúirte gur ó buna na grútha le na gcónaí go bocht agus go gaithú díú acu an balla agal agus go cheart scála bhain steig me dabal de béla ól. A bhí muinte na grúa fácar a trá áú a ruthe síl agus rinn rialtas a né rialtas neamhamdafa. Agus bhí coide acu fiú nar ó córas afla seacu, bhí si de pléile lampaí ála. Agus bhí cáirde mórlam híine na crútha fosa mar far caran am maiinnig go luain bás sa bhéanúideag sé déag sin trí blian han chuirh gábhlíon háarta mí lúnasa agus ní ón bhain sin bhí si na cónaí na crútha, ní ó aici ach guhan páca agus bhí si na hachtúidí gan nám agus chaid si siúla má siar sconsa fada le bhábalta fallad le dundeat. Agus ní ó si ábalta dadí bheici tasag na gléasnaí seo bhí nachú a láhad a go dadí áthú, ní hocail for a bhí mar sinna bhacu. Bhí siad fáca in na néanaar, agus níor duine bíle tara le hurtearú. Agus begin den bhain sin ar ddírí si tein na crútha ágal, agus teachóla condail a mar na finne, áitnar ó sí sásta fannin chudead a síl, ach seachar nar ó na háisina na áisina bí acu, na deisina bí acu, begin da fallamachas a cheantar. Agus a bhain sinna tá fáca na sin le héin, ní bheith sí ág me deire na som sa cinní si bheith sí suas go má himlíanta. Agus tá sí stí más na groch. Le héin. Sin na sin de hálí de cheantar na grúa, agus bhí gaelicin nar ó áitir bei. Bhí gaelic specialt ar na crútha, agus tan ceantar a mé. Nar a me has a bhain sin nas, níl cónaí bí an ní smó. Tá sé fáca nas níl dadí anna anmhíthe. Tá go bhór talú crecin agus go bhór sléiftean agus tá daoine an muí teartiste agus chur stachar a talú agus sinna sirt a fáchas cheantar. Na spáirta scéala.